La clave para sumar y restar expresiones algebraicas es el concepto de términos semejantes. Dos términos son semejantes si son iguales, salvo en sus coeficientes numéricos, como los que estás viendo en pantalla. ¿Serán estos otros dos términos semejantes? Fíjate, ocultamos el factor numérico, el número que multiplica el resto de la expresión. Vemos que las expresiones resultantes no son iguales, pues los exponentes no son iguales. Así, son dos términos no semejantes. Veamos estas otras dos expresiones. ¿Son semejantes? Sí, pues al ocultar el factor numérico, el número que multiplica el resto de la expresión, las expresiones resultantes son iguales. Estas otras dos no son semejantes, pues al omitir el factor numérico, las expresiones resultantes no son iguales. Veamos por qué es importante la definición de términos semejantes. Esta expresión es una suma de dos términos, de dos sumandos. Veamos si son semejantes. Ocultemos los coeficientes. Vemos que las dos expresiones resultantes son iguales. Tenemos una suma de términos semejantes. Ahora, recuerda que en una suma de términos semejantes se va a poder simplificar, en el sentido que vamos a escribirla como un solo término. Esto está basado en la propiedad distributiva aplicada de derecha a izquierda. Decimos que sacamos x raíz de x de factor común. Fíjate la expresión resultante. Ya sabemos de dónde proviene, pero vamos a establecer la regla. Cuando tenemos una suma de términos semejantes, sumamos algebraicamente los coeficientes y escribimos el resto de la expresión en la variable. Lo que hemos hecho es reducir los términos semejantes a uno solo. En esta otra expresión tenemos una suma de dos términos no semejantes. No admite simplificación. En esta expresión tenemos una resta de términos semejantes. Podemos escribir la resta como una suma. Decimos que tenemos una suma algebraica de términos semejantes. Los podemos agrupar al sumar algebraicamente los coeficientes y multiplicar por el resto del término. En este caso tenemos que sumar 2 y menos 5. Son de signos contrarios. Restamos y escribimos el signo del mayor. Podemos proceder más rápido. Ya sabemos que es una suma algebraica de términos semejantes. Sumamos algebraicamente los coeficientes y dejamos la misma parte en la variable. Veamos expresiones un poco más complicadas. Tenemos esta otra, con 4 términos, algunos términos semejantes a otros. Podemos reducir los términos semejantes. ¿Cuáles son en este caso los términos semejantes? Solo los cuadráticos. Por la propiedad conmutativa podemos reordenar de tal manera que aparezcan juntos los términos semejantes. Recuerda que el término considera el signo, para luego agruparlos, sumando sus coeficientes y dejando la misma parte en la variable. Como no hay más términos semejantes, escribimos el resto de los términos. Podemos ahorrarnos el trabajo de reordenar, pasando de una vez a identificar los términos semejantes. Entonces, los sumamos como ya sabes, y si un término no es semejante con los otros, sencillamente lo escribimos, hasta considerar todos los términos. Fíjate, teníamos una expresión de 4 términos, ahora tenemos una de 3. Hemos simplificado la expresión. La hemos simplificado porque hemos reducido los términos semejantes. También decimos que hemos agrupado los términos semejantes. La suma de expresiones algebraicas, como la que ves en pantalla, es muy sencilla. Se eliminan los paréntesis y se agrupan los términos semejantes.
Empezamos eliminando los paréntesis. Fíjate que en este caso no son necesarios. En la línea siguiente escribimos igual y efectivamente lo que vayamos a escribir es equivalente a la expresión original, en que agruparemos los términos semejantes. En polinomios se estila empezar con los monomios de mayor grado. Aquí no tenemos polinomios, pero podrás ver un orden al escribir las expresiones en la variable, como potencias racionales. En todo caso, por ahora, no te preocupes de este detalle. Empezamos a considerar las potencias de segundo grado. Tenemos dos, sumamos algebraicamente sus coeficientes y dejamos la misma parte en la variable. Seguimos con los términos semejantes a menos 2x raíz de x. No hay otro. De nuevo insistimos que los otros dos términos con radicales no son semejantes a este. Así que escribimos este término. Seguimos con los términos lineales, con las potencias de grado 1. Las agrupamos, sumando algebraicamente sus coeficientes. Tenemos planteada una resta con fracciones. La efectúas por el procedimiento que tú quieras. El coeficiente de primer grado es menos 3 medios. De una vez, como el coeficiente es negativo, escribimos el resultado de la suma de estos dos términos semejantes como una diferencia en la expresión. Como hemos venido subrayando, ya vemos qué falta por considerar. Estos dos términos son semejantes. Se pueden agrupar sumando algebraicamente sus coeficientes y dejando la misma parte en la variable, consiguiendo la expresión deseada. Veamos cómo es la resta de expresiones algebraicas con este ejemplo. Cuando teníamos este tipo de expresiones en números, podíamos aplicar la propiedad distributiva. Se dice que se distribuye el menos. En nuestra situación, como las variables representan números, también podemos aplicar esta propiedad. Al multiplicar cada término por menos, el efecto es cambiar el signo en cada término. Al tener una diferencia, quitamos los paréntesis cambiando el signo de cada uno de los términos que están dentro del segundo paréntesis, con un signo menos por delante. Después de eliminar los paréntesis, debemos simplificar, agrupando los términos semejantes. Esta expresión aparentemente tal como está escrita, solo tiene los términos semejantes en x al cuadrado. Pero raíz de x al cubo no está escrita en su forma simplificada. Recuerda que un radical está simplificado si el exponente es menor que el índice. En este caso tenemos que el exponente 3 es mayor que 2, el índice de la raíz, y por tanto este radical no está simplificado. Si simplificamos, pueden aparecer términos semejantes. Para simplificar, descomponemos el radicando como un producto con un factor cuadrático y aplicamos la propiedad de la raíz de un producto. Ahora sí simplificamos el cuadrado con la raíz. Obtenemos que raíz de x al cubo es igual a x por raíz de x. Reescribimos la expresión, solo cambiando la expresión raíz de x al cubo por su forma simplificada. Ahora procedemos a sumar términos semejantes. Empezamos con los términos en x al cuadrado. Sumamos algebraicamente los coeficientes y dejamos la misma parte en la variable. Continuamos con los términos en x raíz de x. Fíjate que al simplificar el radical ya aparecen dos términos semejantes, que los podemos agrupar, sumando sus coeficientes y dejando la otra parte igual. Entre los términos que faltan por considerar, los que no están subrayados, no hay más términos semejantes. Los escribimos, obteniendo el resultado de la resta planteada.